Gɔaa ɛlɔ̱ŋ malɛ Nuɛrɛ, ɛn dämandun Ruɔt Gua̱nɛr. Cä ben kä yɛ walɛ kä Nyaŋ Thiaŋ podcast. Tëëkɛ mi go̱o̱rɛ bä bi nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn mi go̱o̱rɛ bä bi nyuak yɛ kɛɛl. Mi cä jɛ kɛ bec kä mɛ jɛ kɛ jɛ ci yɛn duɔɔp dee kɔn tekɛ jɛ, kä jɛ kɛ jɛ ci yɛn ta̱a̱ dee kɔn tëk dee kɔn anaŋ mɛm kɛ jɛ. Ɛ mi ci nɛ kɔn lat, ci nɛ kɔn thop ala luäk kɛ kui̱ nyiaman kɔn. Nɔ cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan. Lɛp kɛ na piny kä Facebook, lat kɛ go̱o̱rä nath, kam kɛ thor na raar, kam kɛ video nath raar, la lar ni jɛn video ŋak nɛmɛ, ba lar ɛ go̱o̱r ŋak nɛmɛ. So nɛmɛ cɛ guic ci tëk mi gɔaa, mi dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Ci nɛ luäk ci nɛ thop ni kɛ kui̱dɛ. Nɔ dee ci nɛ ɣɔn dee nɛy na luäk, dee nɛy na jiök nɛmɛ ci jɛn ta̱a̱ rɛɛk, ci jɛn ta̱a̱ bi kɔn naŋ yɛ. Man kualɛ piny kɛ jɛ walɛ nyɔk, ɣöö cɛ te ti ŋuan ti ci rɔ diɛ da̱a̱t kɛ kɔr kä mi ci nɛy luäk, mi di̱i̱t mi ci nɛy thop kɛ kui̱diɛn, ɛn ɣöö ci kɔn ti yi̱t ci kɔn kɛ dee la̱t. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ bä yɛ nyɔk approach jɛ walɛ Nuɛrɛ go̱o̱rɛ bä bial niŋ ɛ gɔaa. Ɣöö kɛl mi nhiam kɔn kɛ kɔn generation mi ci ben. Bi kɔn jiɛn bi gua̱a̱rdan bɛ thuk ruun bi gaat kɔn bi kɔn ɔ lak ben. Maŋ dee kulɛ thiec kɔn. Legacy bɔrɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɔ banɛ ba̱ny piny. Legacy kä ɣöö run bi gaat kɔn bikɛ lɔ kä media bikɛ thur ni manikiɛn kɛnɛ nyiee manikiɛn bi kɛn kɛ lɔ guic jɛn go̱o̱r kɔn banɛ ba̱ny piny. Legacy kä ɣöö banɛ bɔr kɔn banɛ kɛ ba̱ny kä media bi gaat bi kɛn kɛ kul lɔ guic. Tɛl ran a car reny kɛ dee run ɛn ɣöö mi ci nyan nath mi ci ku pual a walɛ run mi cɛ ku dap cɛ ku teni kɛ nyiɛɛkɛ kɛnɛ gaatkɛ ku gaatkɛ ku lɔ kä media bikɛ video ni mandiɛn. Ëë cia pual ɛnɛ bi kɛn kɛ ku lɔ guic. Guic yɛn ɛ tëëk ŋi̱i̱c thuɔ̱k cia ba̱ny piny mi bi na lɔ duɔth kɛ jɛ. Raan thiec rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ɛ jɛ legacy ci kɔn jɛ kä banɛ ba̱ny piny bɔr kä social media. Ko ŋi̱i̱c kɔn ɛ gaat kɔn bikɛ lɔ tekɛ technology mi lɛl ni technology dan. Bi social media bɛ lɔ accessible kɛ yɛ. Ɛ jɛ nɛ mi ci kɔn guic ɔ run kɔn jɛ kä bi kɔn gaat kɔn. Bikɛ kɔn lɔ guic ɛnɔ kä media kɛn dee kɔn kɛ la̱t. Bikɛ kɔn lɔ guic la kɔn kɔn rot nan kä media. Bikɛ kɔn lɔ guic bikɛ video ni kɔn. Ɛ kɛn bi kɛn kɛ internet kä kɔn. Ɛ kɛn bi kɛn kɛ jek kala ti koto. Ɛ jɛn ciaŋ ɛn mɛ bi kɔn nyuɔth kä mɔ, ɛ jɛn ciaŋ bi na wä nhiam kɛ jɛ. Ɛ jɛn tëk ɛn mɛ bi kɔn ŋi̱i̱c kä gaat kɔn. Ɛ bi kɔn nyuɔth ɛ jɛn tëk ɛn mɛ pual ni run dun run. Mu yɛ dun ni kuay nyɔk. Ɛn nɛmɛ jɛ kɛ jɛ bec. Mi cia jɛ kɛ bec yɛn Nuɛrɛ tɔ kɔŋ. Ka ca jɛ kɛ bec ɛnɔ. Ko diɛɛrä ko ɛŋu bi gatdä yɛ lɔ guic kɔrɛ mɔ run kä media mi ca ba̱ny piny la mi jiɛk. Ɛ kuëth tëë bi gatdä lɔ ŋa̱c ɔ run ɔ ka. Ɛ buarɛ tëë ca ba̱ny piny kä media mi bi gatdä lɔ guic. So nɛmɛ wee jɛ ci mi gɔaa. Mi ci kɔn cɛr kɛ kui̱dan ɛ tɛ kɔn i̱ ti thiak tëë ni. Canɛ lɛ car kɛ kui̱ ko run bi gaat kɔn kɛ lɔ jɛk. Dee kɔn rɔ̱dan ku päl. Dee kɔn buɔr i̱ kɔn kɛ lat kä media rɛl rɛ. Dee kɔn kɛ kum wi̱c kɛ pek. Dee kɔn cin diaal i̱ kɔn kɛ lat piny. Dee kɔn nyiee manä kɔn. Ti ni kɔn video ni kiɛn. Mɛn kan manä kɔn. Ti kɔn video ni kiɛn lat kä media. Dee kɔn kɛ ku päl. Canɛ la car kɛ generation kä mɛ ti jɔkɔ. Do̱r mi thukɛ. Mi gual kɛ jɛ do̱r dɔŋ. Mi bɛ generation dɔŋ. La kan kɛ ni ciaŋ gɔaa. La kan kɛ ni tëk gɔaa. La kan kɛ ni example kä na. Mɛ ca wee guic ɛ kɔn ɔ, kɔn generation mɛ. Guic jɛ ci thilɛ example ba nɔŋ kä kɔn. Ko ci tëkdan, ca wee banɛ pual rɔɔdan. Thilɛ ram mi kɛn thil buar kä kɔn diaal ɛ tɛ. Ca rɔɔdan moc kɛ biɛl kɔn diaal. Thilɛ ram mi gɔaa mi dee lɛ cuɔ̱ŋ. Ala example mi dee la kɛn generation ɛ bä kɔran. Kɔn diaal canɛ buar kɔn canɛ kɛ la raar. Ci ta̱a̱ buɔrkä cɛ thil luɔt. Kä Nuɛrä ni wal mi ca buar mi ca jek la kɔm kɛ ni yɛ ca lak ni yɛ raar. Mi ca buar mi ca jek la cuɔm kɛ ni gua̱ndɛ ca kueth kɛ ni gua̱ndɛ. Mi ca buar mi ca jek la diɛɛr na kɛ kui̱ gua̱ndɛ kɛ rɔ cɛ bä moc riɛk. La go̱r run duɔ̱ɔ̱m ba bum kɛ jɛ ba jiök kɛ jɛ pɛl lɔcdu piny. Ba dɛn tɛk kä do̱r thia̱kɛ mi ca buar mi ca jek la dɔl kɛ ni jek kɛ jɛ. Mi ca problem nu mi ca ŋa̱c la go̱r ni ba kueth ni ji̱ jɛ kä media. Mi ca mi ji̱ ca duɔ̱ɔ̱r jek kä ji̱ la weakness mi tɔt ba go̱o̱r ɔ ba la̱t ni diaal ba ŋa̱c ni mɔ jɛ la riɛkdu. Nɛ mɛ guiɛ jɛ ci tëk mi gɔaa mi dee kɔn dan naŋ nhiam kɛ jɛ dee kɔn go̱o̱r ɔ dee kɔn dan lɛ piny kɛ jɛ. Dak ca pay tok mi la lɔcdan jiɛk kä koc ci dak ram mi nhɔk i̱ lo̱ŋ i̱ bi cu go̱o̱r ɔ i̱ bi wä lɛ piny. Ti diaal tekɛ gua̱th. Tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö di raan go̱r, tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee nhökdun dee kac nhial, kä tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee nhök dee la dak bä. Nɔmɔ kua accept la part tëëkɛ. Cua yɛ guic ci part tëëkɛ ɣöö dee na dak. Ɛ kɛl mi dee raan accept, mi dee raan ŋa̱c kɛ jɛ tëëkɛ gua̱a̱th mi dee raan te kɛl kɛ raan dee lɔcdiɛn tɛth. Mɛn ni kɛn kuɛn ya puɔ̱t ɛ cäŋ dɛr la tëëkɛ gua̱a̱th mi dee kɛ dak kɛ jɛ bä. So canɛ dak, canɛ yɛ min kɛp ala part tëëkɛ. Cua yɛ guic ɛ la ɣöö ci ben ɛ dak weny muɔ̱ɔ̱n. Ɛ dee ran cu go̱o̱r ɣöö ci lɔcdɛ jiääk ca ba̱ny piny kɛ ŋak bä cu go̱o̱r ɣöö wa puɔl ɛ jɛ. Dee ran cu go̱o̱r ɣöö ko ca go̱o̱rä ca mac ɛ nyɛ ŋak bä cu lan ɛ buɔl nyɛ ŋak. So canɛ da̱k canɛ min accept ala pa̱a̱t tëëkä. A raan mi na ŋäc i̱ ɣöö mi cä da̱k a raan. Ci jɛn guut wec muɔ̱ɔ̱n. Dee ram mi dɔ̱ŋ dee rɛ jek run. So mɛn cuɔm yɛ ɣöö dee kä media. Buɔr yi kɔn kɛ lath thi̱n ciɛ marɛ kɛ kurɔŋ. Kuanɛ kɛ päl. Kuanɛ kɛ päl. Kɛ ɣöö run bi gaat kɔn kɛnɛ nyiee kɔn bi kɛn kɛ lɔ guic. Kä mɛn bi kɛn a lɔ jek kä kɔn thilɛ ŋi̱i̱c i̱ gɔaa bi kɛn a ka̱n bikɛ ka̱n i̱ buɔr kɔn. Bikɛ kɔn jek ala generation i̱ ci la̱t ni baŋ. Bikɛ kɔn jek ala generation buɔrɛ. So dee jiöŋ i̱ canɛ pɛl a tëk mɔ. Cuanɛ gaat cuanɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ image ni ti jek kɛnɛ video ni ti jek bi kɛn kɛ lɔ jek run kɛ kui̱dan. Nɛ mɛ run bɛ kɔn jakä ɣöö ba kɔn jakä generation mi ca bi luɔth. Ko gat mi cɛ mi jiäk mi cɛ nɛn mi cɛ mistake du mi cɛ nɛn cɛ ilɛ la luthä. Nin ta̱a̱ dee kɔn ri gaat kɛ jɛ ta̱a̱. Nyiɛ man kɔn ŋuan catɛ kɛ moc buɔr dit ɛlɔ̱ŋ caŋɛ ni ŋi̱i̱c gaat dee raan gaat kulɛ ŋi̱eec jɛ dee. Mi dee gat cuɔth dee video dee wee a cɛ kɛ media caŋɛ ni nyal dee kulɛ dee kɛ confident dee gaat kɛ ŋi̱eec lɔrä. Caŋɛ ni kɛn dee kɛ kulɛ kuɛnɛ dee. Canɛ kɛ ku yarä na kä media. Ɛ kuɛnɛ mi bikɛ kulɛ jɛ kɔ. Kä ni kɔn pa̱ny kɔn ci kɔn wä puc kɛ kuɛndiɛn run. Mi kɔn wä kual lɔŋ nɔ ŋa̱n bi wä kuɛn gɔl kä. Ko cia bi lo̱ jur ŋa̱cɛ. Bia loc ni kɛ jɛn wa̱a̱ di lo̱k yɛn ɛmɔ. Bia loc ni kɛ kɛn ti cia kual tɛ. So mi te raan kɛ car. Kɔn ci nyiee man kɔn kɔn ci kɛ lɛp piny bi kɔn kɛ yar ɛlɔŋ. Tëkɛ mɛ ŋa̱cɛ ci jur ti ŋuan kɔn kac thin ɛlɔŋ lat jɛ ni. But tɛ mi gui yɛn wi̱c muɔ̱n ɛdɔŋ ca thɛl. Ca ŋa̱c thɛl wan naŋ na thɛl. Kua wa kual kɛ ni nɛy ti di̱t. Te ŋa̱c kɛ ni kɛ celebrity ni ti ba yio̱w ba kul demand ni kɛ. Ba kul a jiök ɛ bä video bä release bä yio̱w. But kɔn kɔl kɔn rɔ dan ni kɛ nyir baŋ nyir ko̱o̱t kä. Nyir rɔ baŋ ɛ jɛn nyir baŋ nyir baŋ puɔl kɔn rɔ dan kɛ jɛ mɔ. Puɔl kɔn rɔ dan kɛ ti nyuɔn nyuɔn di kɔn rɔ dan dee puɔl kɛ. Puɔl kɔn rɔ dan ko ca ran lo̱k. Puɔl kɔn rɔ dan ko ci kɔn dak. Cia dak in ran. Ti tekɛ ti nyuɔn nyuɔn ti ci kɔn rɔ dan dee mɔ puɔl kɛ. Ran mi ci go̱r cia te kɛɛl. Pɛl mɛ ci tuɔk kɛ cɛn kɛɛl ɣöö ci dak cɛ ben a walɛ. Ca run ti ci wä jɔk ɣöö cia tekɛ ta̱a̱ mi tetdɛ. Nɔmɔ mi dee ran feel grateful kɛ jɛ. Di la̱r ran te luaac kɛ jiɛndɛ. Di jiökni ya wun ni ji̱n kɛ mal. Ci dee go̱r ɣöö di pualɛ kɛ media. So nɛmɛ jɛ nööŋ kä yɛ la luäk ɔ. Kä go̱r ɣöö bia liŋ gua̱a̱ bia ŋa̱c kɔn generation dan yar kɛ jɛ nɛmɛ. Canɛ moc kɛ pek kä canɛ jakä ɣöö a kua jɛn guutdɛ. Dee raan ku lar kä ruaadɛ i̱ bɛ guut kɛ canɛ bɛ la go̱rɛ bɛ la rɔ nhiam mi ci kɛn mɛ. So ci lɔc tɛth kɛ cia liŋ ni mɛ Nyaŋ Thiaŋ podcast.